Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Металлург» ныр уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны бархионты ресурсон центры хай. Уый сбӕрӕг нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутат Таймӕзты Артуры фембӕлды рӕстӕг. Уагдонӕн йӕ нысан дӕр нӕ аивдзысты. Сывӕллӕттӕн сӕ бон дарддӕр уыдзӕн сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитын ацы лагеры. Таймӕзты Артур куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй завод «Электроцинчы» бӕрны цы уагдӕттӕ уыд, уыдон республикӕйӕн лӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты, уый бюджетӕн йӕ уавӕр фӕзындӕр кӕндзӕн. Уый фӕдыл Таймӕзты Артур бацархайдта ӕмӕ ссардта, бюджетмӕ чи нӕ хауы, ахӕм уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕрныхас кодтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Зӕгъӕм, Паддзахадон Думӕйы депутат баныхас кодта Мӕскуыйы мэриимӕ, цӕмӕй Цӕгат Ирыстонӕн лӕвӕрд ӕрцӕуой бӕлццӕттӕ ласӕн автобустӕ. Ныридӕгӕн кусынц техникон фарстатыл. Битарты Вячеслав бузныджы ныхӕстӕ загъта не мзӕххон, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ йӕм ӕдзухдӕр сӕрмагонд цӕстдард кӕй ис, уый фӕдыл.